Wasi tyobo koosi a wan sani san yu abi fu du. Ma te yu o wasi a tyobo koosi, yu mus solugu taki a e wasi kiin. Anga VIP laundry soap yu no abi aboko ede de. VIP laundry soap abi ala sani a ini san kan meke yu tyobo koosi kon kiin. Èn a e sumee switi tu. VIP laundry soap. Go bai en tide ete. Bij Furniture City zijn wij niet zomaar een meubel- en apparatenwinkel. We zijn uw ultieme bestemming voor een winkelervaring als geen ander. We zijn er trots op dat we een exclusieve selectie aan meubels en apparaten aanbieden die je nergens anders vindt. Van de nieuwste trends tot tijdloze klassiekers. We hebben een collectie samengesteld die past bij elke stijl en elk budget. Neem geen genoegen met het gewone. Kies voor Furniture City, waar uitzonderlijke producten buitengewone service ontmoeten. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadesi, das kadesi, frambosi wayo. Saamaka muyee ten kisi neigi yali kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu kaaskaasi nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika drugstore, Alice drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. Deze koekjes zijn zo lekker en ik wil meer vragen. Geef maar allemaal, want ze zijn zo verslavend. Keuze zat, daarom koop ik steeds weer. Dat zeg ik elke keer. Bij elke pak, bij elke hap, bij elk koekje zeg ik dat. Deze koekjes brengen sfeer, het is de waarheid en geen grap. Pak er een en doe je dansje. Bon, bon, bon. Koop bij alle supermarkten. Bon, bon, bon. Met verschillende smaken, geef bonkoekjes je vreugde. Het is geen feestje zonder bon, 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 bon. Bon Biscuits, the taste of happiness. Importeur en distributeur Virgos Suriname NV. Den lobi alikiman, lukuman fu Associé TV, wi e bali un alamala wan moi switi odi na a dei tide baka, pe wi e tyai na nyunsu kon gi unu, èn yu a tongo di yu e fusutan kele leti ya na Associé TV. Èn a dei tide na monde, di fu 12 dei fu na a mun fu augustus, dati na 8 mun baka yali, èn yali 2024, disi na nyunsu. Enke fosi nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV, da a soi taki na Kalinya anga Lokono Fonds disi ya na kuutu baka ben naki amba gi na regering fu wi kondee Saanan taki na regering mu teke wan besluit taki den e erken den sama fu busikondee taki den abi leti tapu na doti pe den e tan. Pe a soi taki den ingi baala anga sisa Dan tapu 9 augustus di pasa, dan den meki na regering bekend taki a ten pasa fu skiifi biifi fu go aksi taki na leti fu den doti den mu kisi en. Èn disi ya soi taki sama seefi kon lasi libi abaa na toli ya, na a se fu den ingi baala anga sisa. We na lespeki president fu wi kondee Saanan, papa Chandrikapersad Santokhi, zijn excellentie, nanga na vicepresident fu wi kondee Saanan, papa Ronnie Brunswijk, zijn excellentie, makandii nanga na assembleevoorzitter, papa Marinus Bee. Dan na so den ben go fii piisii dansi nanga den sama ya so na ini Palmentuin. Èn na ini disi ya, dan na assembleevoorzitter papa Marinus Bee piki taki na parlement de kabakaba e wakti na weiti fu a kon miti den fu den stem taki den sama fu busikondee abi na leti fu na doti pe den e tan. Èn a president seefi piki a ini a toli ya taki tuutuu na weiti de na a se fu na regering, ma disi ya a no wan makkelijk sani fu seeka. Owktu na a vicepresident papa Ronnie Brunswijk taki na seefi toli ya owktu, taki gi en a ben de anga denki taki na wan makkelijk sani fu seeka, ma disi ya moo dyakata moo enke san a ben pakisei. Ma owktu na lespeki president piki a ini a toli ya taki a ná o langa moo fosi na weiti o komoto a ini ana fu na regering go miti na assemblee. Bika a disi ya so bepaalde sani mu kengi a ini a weiti ya seeka poti. Èn a brunki dyali toli di de taki abaa Saanan, dati wani taki den mu holi rekening na somen sama na ini na libi makandii fosi na sani ya kan go na ini assemblee fu den stem tapu en. We a ini disi ya dan a soi taki na wi kondee Saanan wawan too fu na hii regio pe u de, dan Saanan no accepteer na toli ya ete taki busikondee sama abi leti tapu na doti, ma ala den taa kondee na a pisiwataa pe u de ya, dan na so den naki en baa taki den sama di e tan ini a busikondee abi leti fu na pisi pe den e tan. Na papa den e kai Roy Bajnath Panday, ne na president aksi fu kan seeka na toli ya finifini, fu kan luku fa a toli ya o doo na a se fu na assemblee fu den stem taki na grondrechtenvraagstuk, dan a seeka binnen 2 wiki a mu doo na assemblee. Na taa nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV. Dan na so na ABOP-voorzitter den e kai papa Ronnie Brunswijk, vicepresident fu wi kondee Saanan, zijn excellentie. Dan na so a taki na telefon baka go miti ala den taa structuur fu na politieke partij ABOP a ini hii kondee Saanan. A e go abaa 40 video call a ini wan ini pe na lespeki VP efuso fesiman fu na partij ABOP e piki den fa a toli e waka na a se fu ABOP. Èn a ini disi ya dan a taki wan masa meeting o holi fu soi na kaakiti fu ABOP tapu 28 september na ini André Kamperveen Stadion. Pe disi ya so dan sama ben abi na okasi fu tyai kon na fesi san di e fuka den anga san di e kwinsi den efu den de na wan lijn ete, taki na 100.000 plus ten di na fesiman fu na partij tyai kon na fesi taki a wani doo, dati wani taki a mu doo en tuutuu, bika a tyai kon na fesi taki na Gadu sende en kon fu kan yeepi pootiman, èn a de kabakaba fu yeepi pootiman. Te enke a de anga a denki taki 25 mei 2025, a pakisei di a ben poti na doel di a wani bereik, dan a o hali en owktu. Èn a tyai kon na fesi taki owktu sani mu kengi, winsi fa a de a ini a regering seefi, ma taa sani mu kengi te enke a mu go moo bun nanga pootiman a ini u kondee Saanan. Dati na ABOP-voorzitter piki den bakaman fi en a ini na Zoom meeting di holi na wan fu den dei di pasa a ini a weekend ya so. Te enke a taki a de sabisabi taki na 100.000 sten a o doo en efu ibiiwan sama di abi na ati na a juiste peesi fu a stem tapu ABOP na tapu 25 mei 2025. Na taa nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV. Dan a soi taki na a se fu Sofia Sluis, dan wan ogri ati sani fende peesi na esde bakadina neti mofu, pe wan yonku boi fu 32 yali kon lasi libi a ini ana fu skowtu, bika skowtu ben go suku fu kisi na boi ya holi nanga na syatu nen SC. Te fu kaba na a se fu Sofia Sluis na Sriki Soonlaan, dan den ben abi fu hali goni èn sutu go na a man ya tapu te enke den ben kai ambulance kon a ini a toli ini. Ma fosi ambulance doo, dan a soi taki na papa ya so, dan a kon lasi libi kaba. Na so na regio bijstandteam Paramaribo tyai na toli ya kon na doo taki a papa ya ben du ogri ati sani a ini u kondee Saanan, anga di den wani kisi en, na so a kon soi taki a ini goni lai fu skowtu a papa ya kon lasi libi. Ma boiti dati, dan den skowtu e piki owktu taki a ini a mun yuli wawan, dan na bijna 522 verdachte di den kisi holi a ini a mun yuli wawan fu di ogii sani di den du. Èn di den luku te a kaba, 308 fu den sma ya so den poti den na kibidon, bika tuutuu a soi taki den man ya du ogii sani a ini u kondee Saanan. Èn na ini disi ya na aiti goni, a na goni di den fende, di de na pampila, na den disi ya ana makandii anga wan onti goni owktu di no abi pampila, te anga dii automatische vuurwapen seefi den fende a ini yuli, puu na den ogii atiman ana, na papa den kai Brian Isaac di de enke korpschef. Dan a piki taki a ini a toli ya, dan winsi fa moni no de na ini ana fu den skowtu fu du na wooko, dan den e meke moiti taanga taanga taki na veiligheid a ini u kondee Saanan mu de gegarandeerd. Anga disi dan u kon doo na kaba fu na ini sekondee nyunsu. U o diingi wan neki wataa heel even, dan u kon anga doo sekondee nyunsu. Bij Furniture City zijn wij niet zomaar een meubel- en apparatenwinkel. We zijn uw ultieme bestemming voor een winkelervaring als geen ander. We zijn er trots op dat we een exclusieve selectie aan meubels en apparaten aanbieden die je nergens anders vindt. Van de nieuwste trends tot tijdloze klassiekers. We hebben een collectie samengesteld die past bij elke stijl en elk budget. Neem geen genoegen met het gewone. Kies voor Furniture City, waar uitzonderlijke producten buitengewone service ontmoeten. Hei, yu ben sabi taki VIP abi mix groente tu? Yaya, yu yee mi bun. A ini a mix groente yu abi guunpesi, wortel, wataa, mais, pesi anga sawtu. Ala sortu switi nyan yu kan meke anga a VIP mix groente. Efu yu lostu wan switi pastei fi yu, yu kan poti a mix groente a ini tu. VIP mix groente noiti kan stel yu teleur. Owktu yu kan puubei a VIP sweet corn anga green peas, a VIP green peas anga wortel. VIP, yapu abi en. Deze koekjes zijn zo lekker en ik wil meer vragen. Geef maar allemaal, want ze zijn zo verslavend. Keuze zat, daarom koop ik steeds weer. Dat zeg ik elke keer. Bij elke pak, bij elke hap, bij elk koekje zeg ik dat. Deze koekjes brengen sfeer, het is de waarheid en geen grap. Pak er een en doe je dansje. Bon, bon, bon. Koop bij alle supermarkten. Bon, bon, bon. Met verschillende smaken geeft Bon koekjes je vreugde. Het is geen feestje zonder Bon, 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 bon. Bon Biscuits, the taste of happiness. Importeur en distributeur Virgos Suriname NV. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati dan den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Dan den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati dan den e poti en na wataa te a siibi te, dan den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, dan a sukuma ne en den o boli. Fu kon mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita, fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobosani vanaf 5 liter. Owktu yu kan kon bee gi yu patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke doose kondee nyunsu, dan wi e hali go a ini a kondee den e kai Brasilia, na zuiderburen fu unu. Dan a soi taki na anda wan opalani kon kai komoto na tapu te enke ala den sama di ben de a ini a opalani kon lasi libi. Moo enke 62 sama ben de a ini a opalani ya, makandii nanga na den sama di ben e fee na opalani, ná wan sama no fika na libi. Nanga na turbo propeller opalani fu den sama fu ATR 72. Dan a sori taki te anga now di den ondrosuku luku te a kaba, den no kaba sabi san meke na opolani e kon kai. Bika na a se fu Brasilia, dan disi ya den no meke en furu leisi mee na a se anda, ma a sori taki São Paulo na anda na opolani kai. Bika a ben fee komoto na wan pisi fu Brasilia seefi, pe enke den ben kai a pisi ya so Cascavel. Ma a ini disi ya, dan a sori taki di den luku te a kaba, dan a baaka dosu, na zwarte doos, den go fende en. Èn den ondrosuku luku taki san du fende peesi taki na opolani ya so kai. San den yee, na sisten den yee e bali. Ma sama di ben e fanga na opolani di a ben de na tapu, dan den si taki na opolani, dan wan pisiten fu alufu tu bijna bakadina, dan na so na opolani bigin daai baaba yee na wan kodo peesi te enke a kai kon na doti, te enke sama kon lasi libi. We a ini na kondee Noorwegen, dan na so tu opolani ya seefi dan a ben kisi fuka fu na ijs di e de na tapu anda, ne den meke den de anga a denki taki na ijs fuka na opolani te enke a kai kon na doti. Èn ook tu a ini Amerika seefi, dan a opolani ya, sowtu merk opolani ya ben kisi fuka fu ijs kaba, te enke sama ben lasi libi na a se fu Amerika ook tu, na ini 1994, 68 sama ben lasi libi fu na ATR 72 opolani. We disi ya so, dan koloku fu Noorwegen, sama no lasi libi na a se anda, bika na sama di ben e fee na opolani, dan a hesihesi a seeka en kon baka, taki a ini 2016 a ongooku ya no fende peesi a ini Noorwegen. We nownow dan den ondrosuku na toli ya finifini fa a du kan, bika den taki dii kodo sani kan de taki a opolani kan kai kon na doti. Dati wani taki ijs e meke na tapu pe a winta e wai na anda, te enke na opolani no man kisi enseefi, èn ook tu na motor sa kisi wan fuka, efuso na sama di e fee na opolani sa meke wan fowtu. Na den dii kodo sani ya na kan de taki sama kan kisi fuka fu opolani di e gwe na tapu. We fa den o ondrosuku te a kaba, den o piki u baka, dan u o piki u ook tu na a se fu Associé TV. Anga disi dan u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di u ben meke bangi anga mi tide baka, te wan taa dei baka. Gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kiskadesi, daskadesi, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di i abi a yu ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita. Deze koekjes zijn zo lekker en ik wil meer vragen. Geef maar allemaal, want ze zijn zo verslavend. Keuze zat, daarom koop ik steeds weer. Dat zeg ik elke keer. Bij elke pak, bij elke hap, bij elk koekje zeg ik dat. Deze koekjes brengen sfeer, het is de waarheid en geen grap. Pak er een en doe je dansje. Bon, bon, bon. Koop bij alle de supermarkten. Bon, bon, bon. Met verschillende smaken geeft Bonkoekjes je vreugde. Het is geen feestje zonder Bon, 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 bon. Bon Biscuits. The taste of happiness. Importeur en distributeur Virgos Suriname NV. Bij Furniture City zijn wij niet zomaar een meubel- en apparatenwinkel. We zijn uw ultieme bestemming voor een winkelervaring als geen ander. We zijn er trots op dat we een exclusieve selectie aan meubels en apparaten aanbieden die je nergens anders vindt. Van de nieuwste trends tot tijdloze klassiekers. We hebben een collectie samengesteld die past bij elke stijl en elk budget. Neem geen genoegen met het gewone. Kies voor Furniture City, waar uitzonderlijke producten buitengewone service ontmoeten. Hey, yu ben sabi taki VIP abi mix groente tu? Yaya, yu yere mi bun. A ini a mix groente yu abi gunpesi, wortel, wataa, mais, pesi anga sawtu. Ala sortu switi nyan yu kan meke anga a VIP mix groente. Efu yu lostu wan switi pastei fi yu, yu kan poti a mix groente a ini tu. VIP mix groente noiti kan stel yu teleur. Ook tu yu kan pruberi a VIP sweet corn anga green peas, a VIP green peas anga wortel. VIP, yu abi fu abi en.